programi i aktivnosti koje su te nevladne organizacije i druge u saradnji ovde ostvarivali nisu za podcenjivanje, naprotiv, ima vrlo kvalitetne stvari, uložen je veliki napor, ali pretpostavljam da se slažete sa mnom da i neki drugi subjekti koji nisu uključeni u vašem NPSS mogu da smatraju da oni mogu da ponude kvalitetne programe. Prema tome, ukoliko bi se dom ovde ne odlučio da uz neke prethodne stvari oko rekonstrukcije, protivpožarne zaštite i drugih elementa kojima sam pričao, ja pretpostavljam da niko ovde ne bi imao protiv da se raspiše konkurs, pa da na konkursu iskustva, programi i okolnosti koje su bile zastupljene budu afirmisane i da se po tom konkursu postupa. Ako ste uvereni u prednosti onoga što je NPSS radila ovde poslednjih nekoliko godina, ja pretpostavljam da ste onda dosta samo uvereni u pitanju ishoda takvog konkursa, ali pretpostavljam i tako da se slažete da je demokratski pružiti pravo i drugim subjektima da se pojavi da afirmišu svoje vrednosti. Ni manje ni više od toga. Ne bi sad da mislim nekako, kao da smo ušli nekako su diskusije, mislim da bi trebalo da, ja sam samo trebalo da referišem da je ovo predlog koji je prvi korak u uspostavljanju dijaloga i da želimo svaki od tih koraka da učinimo javnim i transparentnim i upravo da dobijemo komentare šta treba naprediti ili ne, ali mi moramo da ostvarimo dijalog da bi zajedno na tome radili. Postavlja se prvo i osnovno pitanje da li radimo zajedno na tome. Mi smo se konsultovali sa drugim sektorima, razgovarali smo sa krovnom organizacijom mladih, ja se nadam da su oni prisutni, pitali smo ih, znači to je organizacija koja okuplja jako veliki broj omladinskih organizacija, pitali smo ih da nam malo prenesu svoje iskustva saradnje sa Domom omladine kao nekom kućom domaćina upravo za omladinske organizacije, sam naziv to upravo sugeriše, da je to dom za omladinu, pa u tom kontekstu krovna organizacija mladih koja okuplja preko 500 organizacija iz cele Srbije, a preko 30 iz Beograda, koliko ja znam, je dala svoju podršku ovoj inicijativi i nismo saznali da, odnosno saznali smo da tu neka strukturalna saradnja sa Domom omladine ne postoji. Ono za što se mi zalažemo jeste da se u proces odlučivanja uključe relevantni akteri i korisnici prostora. Znači da korisnici prostora, u kontekstu toga da Dom omladine će da donosi svoju odluku, mi smatramo da taj proces donošenja odluka mora biti transparentan i da taj dijalog mora postojati u javnosti u saradnji sa akterima koji su potencijalni korisnici. Samo tako može na pravilan način da se upravlja javnim resursima. Kad kažete demokratske procedure, mi tako vidimo demokratske procedure, znači ono što su, da tako kažemo, potencijalni korisnici, odnosno relevantni akteri u određenom domenu kulturnog stvaralaštva, treba da budu uključeni u taj proces, u smislu Doma omladine svakako ja smatram da je nezavisna kulturna scena jedna od tih, da je krovna organizacija mladih jedna od tih, pa mi pretpostavljam i da na neki način istorijat i rad tih organizacija daju legitimitet upravo ovim organizacijama da učestvuju u tom procesu i naravno treba pozvati i druge organizacije za koje smatrate da imaju legitimitet da odlučuju u tom procesu, ali mora se taj proces držati javnim. Mi ni do sada nismo dobili od vas ni jednu zvaničnu informaciju da na bilo koji način kako i vaš stav prema ovom modelu, niti neki konstruktivni komentar, niste razradili segment koji se tiče evaluacije, što ćemo naravno razraditi, naš plan je bio da mi u partnerstvu razvijemo taj model i da sve nedostatke ovog konkretnog predloga napredimo u nekoj budućnosti kroz dijalog, ali da bi to mogli da uradimo moramo ostvariti dijalog. Znači moramo svi biti otvoreni šta su namere i držati te namere transparentne jer se ovde radi o javnoj imovini. Eto, samo u tom kontekstu sam... Javnom imovinom upravlja grad Beograd, je tako? Naravno. Evo ja bih skrenuo pažnju na još jedna stvar kad kažete javnom imovinom upravlja grad Beograd. I štilo mi se to što ste rekli za vrednovanje, pored povoljnih uslova za rad, nama takođe treba i priznanje grada i to da grad stane iza toga što mi radimo, jer mislim da radimo dobru stvar. A nadam se da će vrednovanje biti malo bolje nego koje je primjenjeno na Domu omladine po pitanju ovog prostora. Obzirom lepo ste rekli da treba oročiti tako nešto, recimo Dom omladine koristi ovaj prostor neograničeno, ok, jeste institucija grada, ali je dozvolio da se desi ovo. Takođe je dozvolio da se infrastrukturna ulaganja koja su bila ogromna, da ne budu iskorišćena ni za šta, da mi imamo iste te probleme i sada, pa bi ja tu samo
mislim da je to jako bitno, pogotovo u ovako nečemu što radi. Mislim, ne znam, možda bi bilo zgodno da nam reče Nini, da je pitamo kako je, mislim, izvini, znam da se sad nalaziš u nezgodnoj situaciji, jeste, ali treba nam tvoje iskustvo iz regiona, kako su ovakve argumenti rekli. Možda da pitamo, dok je tu neki... Ja se izvinjavam, sad smo saznali od sekretara za kulturu da mora da krene za 15 minuta. Možda ne bi bilo loše da iskoristimo tih 15 minuta još prisustvo sekretara, da otvorimo pitanja iz publike, znači da otvorimo na neki način diskusiju, pa ćemo onda nakon toga zamoliti Minu da u stvari predstavi model i iskustvo iz Zagreba. Da li imamo onda neki pitanje iz publike vezano za ovo što smo sada razgovarali? Nema pitanja? Evo imamo sad. Konkursa za novo uređenje magazina i korisnike magazina. Čini mi se da, dakle, ovde su prisutni ljudi koji su 2006. stvarali model u kome je napravljen magazin. Prisutni su ljudi koji su umeđu vremenu pokušavali da definišu te odnose kao ljudi koji su sada ovaj model pisali i ono što mi znamo i imamo za nas kod vas, to je neko iskustvo vezano za magazin, koje govori da je model 2006. preuzet od strane grada i napravljen je taj konkurs koji je doveo do ove situacije. Dakle, ja mislim da ovde su sada svi ljudi koji su korisnici magazina, koji su ovde radili, koji će nešto raditi, i samo bi apelovao na to da ne pristanemo po ovom situaciju ulaženja u potencijalni konkurs na kome će INPSS pored još neko učestvovati i tako dalje. Dakle, to je situacija koju ne smo da dozvolimo, jer prosto sad imamo iskustvo i znanje i moć da prosto možemo da budemo radi. Da. Pa znate kako, moram da izrazim neslaganje s vama, barem delimično. Ja sam naglasio malo pre, puki protek vremena ne može da utiče na to. Čak i da je konkurs po kome su ove nevladine organizacije dobile pravo na korišćenje, da je nakon njega potpisan ugovor, taj ugovor bi važio 2 godine, ako se ne varam, tako. Prema tome, posle 2 godine, bi se došlo do situacije da opet mora da bude raspisan konkurs. Ono što sam ja predložio da se ovde uradi rok za korišćenje. Znači, zapamtite jednu stvar, molim vas da to imate na umu. Ne može puki protek vremena da da prednost nikome. Konkurs je taj koji u nekim vremenskim epizodama, 2, 4, 6 godina, 10, nije važno koliko, treba da dovede do toga da se nečije ponašanje, kvalitet, programi i rezultati vrednuju i da se pruži šansa. Ne samo da imamo petrifikovane strukture, okamenjene strukture. Ne možemo da dozvolimo da neko samo zbog svoje prirode, svoje definicije ili jednog obima i vrste programa koji izvodi, bude trajno u nekom prostoru, bez obzira da li je taj program vrednovan ili nije. Ja mislim da su programi koji su ovde se dešavali bili kvalitetni, to je moje mišljenje, ja nisam nikakva komisija u ovom slučaju. Ali mislim da treba da budemo na stanovištu, ne moramo, ali to je razlika u mišljenjima, da se protekom vremena u određenim vremenskim intervalima mora davati prilika i novim nevladinim organizacijama i novim poslanicima na nezavisnoj kulturnoj sceni, jer to stvara jednu dinamiku kulturnog prostora. Dakle, da budem sasvim precizan, ne slažem se s tim da neko ko sad radi neko vreme može za vijek i vijekov da se poziva na svoje iskustvo. Jer i drugi treba da steknu iskustvo, treba nekom dati šansu kao što je data šansa ovim poslanicima i entuzijastima iz 2006. Ta šansa je pružena jednom, možda treba pružiti i drugom. Ili je ne pružiti ukoliko se pokaže da su ovi programi izuzetno kvalitetni, uz delikatnu stvar. Ja vam skrećem pažnju da ćemo oko toga imati dosta prostora za ozbiljan razgovor, to je pitanje vrednovanja. Kao što ste rekli, uvažavamo oba vaše primedbe i već smo naglasili da je to nešto sa čime idemo, tako da, ne znam, iz toga razgovora bih rekao da kao imamo neko razumevanje, to mislim da nije tako. Emina se javila vam preko, možemo čuti. Samo za komentar na ovu temu, nećuću prezentaciju, najpre velike istorije nam kažete, most, zračni most Zagreb, Beograd danas nije baš najbolje radio. Kratko,
je dostupan svima pod jednakim uvjetima. I mislim da je to ključno i da te dve stvari ne treba miješati i moje mišljenje iz našeg iskustva, radimo tamo 5 godina, imamo između 70 i 100 korisnika različitih godišnje, nikad nismo radili konkurs, jer se pokazalo da je puno bolje u praksi imati jedan otvoren model, jedan transparentan sustav, gdje se sve jasno vidi, da se ide po jasnim uvjetima, gdje su jasno definirane pozicije odlučivanja, da je onda to stvar koja stvara povjerenje te scene za koju ta stvar postoje, ali i povjerenje drugih strana koje možda nisu direktno zainteresirani i što je najvažnije povjerenje građana. Evo to samo komentar. Koji subjekt je partner Gradu Zagrebu? Sad ćemo mi... Evo ovo je naša nekakva shema organizacijska, znači mi imamo instituciju novo osnovanu, ustanovu, kao što je Dom omladine, samo je novi tip institucije, koji su zajednički osnovali Grad Zagreb i Operacija Grad se zove taj subjekt. To je lokalna mreža organizacija. I stoga onda, znači, ide suupravljanje, suodlučivanje i tako dalje. Mi u Hrvatskoj kroz druge organizacije radimo na različitim drugim modelima. Recimo u Splitu imate isto se zove Dom omladine, odnosno Dom mladih, gdje gradska institucija upravlja prostorom, a koriste ga brojne organizacije. Oni sad isto rade na novom modelu. Ne znači da će završiti u ovoj hibridnoj instituciji koja je nekakav najviši oblik obaveze suvlasništva i tako dalje, nego rade na modelu gdje bi se osiguralo participacija, znači ne samo programska, jer to je ključni pomak. To znači pravo partnerstvo. Kad nemate vi ovu situaciju kao što mi imamo recimo s kulturnim centrima po Zagrebu, da neki ravnatelj upravnog vijeća svejedno kaže ti možeš, a ti ne možeš, nema svašta, nego naprosto da postoje oni koji rade program, koji preuzimaju na sebe odgovornost za tu program i u krajnjoj liniji obezbjeđuju i nekakva sredstva za program, što ste vi zaboravili navesti da je to recimo investicija koja dolazi s ove strane, govorimo o novcima, da imaju, da s jedne strane imaju odgovornost, ali i pravo donošenja odluka. Znači, u nekakvom partnerstvu s javnom stranom. Znači, nama je tu važno što vidite, s jedne strane imamo sudjelovanje civilnog društva i profesionalne zajednice, s druge strane sudjelovanje javne vlasti. Dakle, to je nekakva hibridizacija postojećeg modela institucija koje su više manje u regiji svuda isti, koji donosi nekakve nove vrijednosti, demokratizaciju samog upravljanja, drugačiju dinamiku od institucija, ona potpuno drugčije funkcionira, to nije nova velika institucija sa 30-40 zaposlenih, nego sa 4 i tako dalje, da ne idemo specifičnosti. Naravno. Šta se dešava u situaciji, recimo, čisto hipotetičkoj, koliko članova ima Operacija Grad? Mislim da je između 35-40 sada negdje. Da. Znači, to je neki broj X. Šta bi se desilo u pretpostavljenoj, ja to ne želim, ali pretpostavljenoj situaciji da se članovi Operacije Grad oko neke koncepcije strateške različite da se Operacija Grad podeli na 2 subjekta? Ko je partner Grada? Pa pretpostavljam da bi onda ugovor o osnivanju bio ništavan i da bi institucija nestala. Ne, nestala bi možda ne bi, možda bi se Grad podelio iz jednog od 2 ili 3 slučaja. Pa nešto bi se ispregovaralo, da. Tu su Operacija Grad i to modelu. Upravo time smo došli na grad i prema ovih koja je vrlo bitna. S jedne strane imate grad i ustanovu kulture grada koja je pretpostavljeno stabilna. Grad postoje već nekoliko hiljada godina, ustanova kulture nešto kraće ili 50, a ustanove, odnosno klasteri nevladinih organizacija organizovane u različite oblasti, ne samo u kulturi i tako dalje, su relativno fleksibilni u svom nastanku, trajanju i tako dalje. To jeste mekana stvar u tom konceptu teoretski gledano. Ja bih također apelovao da i u tom momentu razmislimo kako da kad utvrđujemo subjekte, ti subjekti mogu biti s jedne strane, to je promjena protekom vremena. Eto, to je nešto što bismo također mogli da imamo na umu. A vi ste formirali posebno pravno lice zajedničko, tako? Da, mi smo formirali pravno lice, znači to je jedina mogućnost. Ja mogu da pitam šta ste vi uneli u to pravno lice kao... Lobbyiste. Pa, da li donosite neke novce? Kroz evropske projekte? Dakle, ja nisam asocijacija, ja sam pogon, znači to je nova institucija, dakle, ja nisam mi, postoji dakle cijela jedna asocijacija, cijela mreža. To treće... Ja sam to treće lice, ja sam ravnatelj trenutno tamo, na mandatu koji neću biti, nakon što, dakle, mi istekne mandat, naprosto ide procedura kako bi inače išla javna procedura. Dakle, ono što je logika ovog partnerstva, za razliku od recimo biznis partnerstava, takozvanih privatno-javnih partnerstava, gdje se kaže, dat ćemo zajednički lovu, iz tog ćemo napraviti neki biznis, dakle, pare, biznis, zarada i tako dalje, to nije posao kojim se mi bavimo.
Dakle, logika je bila sljedeća, što se tiče ulaganja. I ona, ja moram otvoreno reći, to je vrlo teško u trenutnoj legislativi formalizirati. I mi se bavimo time da se i legislativa mijenja, jer legislativa javnih institucija, barem u Hrvatskoj, pretpostavljam da je ovdje više jako je zastarjela zapravo. Dakle, to treba mijenjati u legislativi, jer ona kaže, mi smo se dogovorili s gradom, u formalnom smislu, svako je uložio neki isti novac kao osnivački kapital, koji je bio neko vrlo mali, jer je to zapravo bila formalna mjera, ali je nebitan zapravo u logici. Ono što je logika se kaže, ok, grad Zagreb kao tijelo vlasti upravlja javnim resursima, javni resursi, 97% javnih resursa ili 90 financijskih i ovih materijalnih su u rukama javnog sektora, odnosno javnih institucija. U međuvremenu se dogodio cijela nova scena, novi sektor ako hoćete, za koji taj sustav nije pronašao adekvatno rješenje. Ni što se tiče financiranja programa, ni što se tiče prostora i tako dalje. Ajmo vidjeti koji su to mostovi, koji su to modeli koji dok se ta legislativa ne promijeni, dakle dok taj sektor postoji, da to sve ne nestane, ajmo probati naći neke modele u kojima bi mogli iskoristiti jedno i drugo. Znači, s jedne strane imate javnu vlast, dakle, koja ulaže javne resurse, koji se koriste kao zajednički resursi, dakle, to nije jedna organizacija se dogovorila s gradom i dobila za sebe svoje kino, kazalište ili što već treba, po logici dostupnosti i suupravljanja tim resursima, a s druge strane imate organizacije profesionalne i organizacije civilnog društva koje ulažu program. Dakle, nema ansambla, nema programskih ljudi i tako dalje. Da. I taj program, da bi se proizvodio, se financira od negdje, s raznih strana. Tako je. 2000 programa godišnje, Nezavisna kulturna scena ima oko 2000 programa. Znači, sa budžetom, sa 50 zaposlenih koje doma ima. Ne, nego sa budžetom, ne. Dom omladine, sačekajte samo trenutak. A ne mogu da sačekajte. Pa morate, Dom omladine dobija novac od Sekretarijata za kulturu za sveka između 250 i 300 svake godine programa. Preostalo mi realizujemo upravo sa partnerima od pojedinaca do nekih organizacija državnih ili nevladinih. A imamo 25 zaposlenih. Zajedno sa mnom 26, izvinjam se. Kao moderator imamo na nekom malo prava da ne prekidate. Znači, uprkos tome ćete neku određenu infrastrukturu i resurse s kojima raspoložete, imate neki sličan broj programa. Ono što sam htio da kažem da je značajan, ako ćemo meriti novcem, značajan je novac koji Nezavisna kulturna scena ulaže u ovo. Možda to nije bilo jasno dovoljno od početka, ali ja bih skrenuo pažnju na to, pa eto čisto da znamo koji je tu odnos. Dobro, ja moram da kažem, jeste Nezavisna kulturna scena koja, kako ste rekli, da 90 i nešto organizacija sadrži, dakle 90 i nešto organizacija pravi tih 2000 programa, ne jedno, tako. A druga stvar je, dakle, ja bih vas zamolio isto da nam dostavite to koliko je novac uloženo u sve te programe i da vidimo stvarno na koji način možemo da izgradimo partnerske odnose. Mi tražimo, recimo, ovo što smo sada čuli u ovom trenutku od vas je izuzetno dragoceno, pogotovo taj model formiranja trećeg pravnog lica i tako dalje, to dalje omogućava potpuno drugačiji osnov za partnerstvo, za pronalaženje novca, za konkurisanje kod različitih fondova kao što su IPA fondovi, kao što su razne ambasade i tako dalje. Dakle, to jeste zbilja partnerstvo. I ovo je izuzetno interesantan model. Izuzetno. Jedan osnivača regionalne platforme za kulturu, znači mi već godinama sarađujemo sa sličnim organizacijama u regionu, sa pogodom imamo saradnju jako dugo i hvaćamo njihovom asocijacijom nezavisnih kulturnih, tako da ta iskustva razmenjujemo i baziramo neke svoje predloge i jedni drugi ojačavamo. U tom smislu su ove iskustva vredna, zato smo mi pozvali da Jelena. Stvarno, meni sad nije jasno slijede ove diskusije početno stav. Da li je ovo prostor, šta je stav grada i šta je stav Doma omladine? Da li je ovo prostor koji je prepoznat da će u buduće da funkcioniše kao prostor nezavisne
kulturnoj sceni, odnosno organizacija koja radi na nezavisnoj kulturnoj sceni, pa mi sada pričamo o modelu toga, znači da li je to NKSS, da li je ta organizacija ima legitimitet ili treba to da pređe na neku odličnu organizaciju Doma omladine, ili pričamo o tome da zapravo ovo uopšte u nekoj budućnosti može i da ne bude prostor nezavisne kulturne scene, nego prostor Doma omladine. Znači, zato što sam ja razumela od vas, ovo je prostor Doma omladine tačka. Dom omladine će ovde da odluči da li će ovo da da nezavisne kulturne sceni ili može da da potpuno nešto drugače, što je potpuno legitimna stvar, kako kažemo, ako skroz oboljeno gledano, ali onda postavimo pitanje šta je sa nezavisnom kulturnom scenom. Onda nekako gradu ostaje cijela problematika nezavisne kulturne scene, mislim problematika, u stvari to pitanje nerešeno, odnosno sad dalje da razmišljam da li grad prepoznaje da je Dom omladine njemu partner, formalno ili suštinski u rešavanju pitanja nezavisne kulturne scene ili on zapravo želi direktno. Pa te... Dobro, čujemo se. Čujemo, isključiti. Hoću da su direktno odgovorim na vaše pitanje, na način na koji ja vidite odgovor. Da, ovo je prostor Doma omladine, ali ne tačka, nego tačka zarez. Dakle, ovo jeste prostor Doma omladine. Umeđu vremenu gde nastala jedna aktivnost, nastavili su programi, nastavili su zanimljivi događaji, sve okolnosti utiču da se ozbiljno razmišlja o tome da ovaj prostor bude uskoro prepoznat kao prostor za nezavisnu kulturnu scenu. Prema tome, to je najprecizniji odgovor koji mogu da vam dam. I sad ukoliko, nije nužno Dom omladine, što je logično, vezano za sudbinu onoga što mi zovemo nezavisna kulturna scena. Sekretarija za kulture zainteresuje za aktivnost nezavisne kulturne scene i nezavisna kulturna scena ovako ili onako funkcionalno vrlo vezana za Dom omladine. Osim ovom činjenicu da u ovom prostoru, koji je prostor Doma omladine, uspešno i zanimljivo i korisno funkcioniše na način već nekoliko godina. Ali nije Dom omladine jedino mesto koje u gradu treba da opredeljuje sudbinu aktivnosti nezavisne kulturne scene. Postoje drugi prostori, postoje drugi potencijali i tako dalje, i tako dalje. Znači, nezavisna kulturna scena neće propasti ili večno živeti zahvaljujući Domu omladine, jer to jednostavno nije ni logično. To je jedno od rešenja koje je bilo pronađeno te 2006. godine. Treba ohrabriti okolnosti da se razvijaju dalje u tom pravcu, ukoliko zakon to dopušta i ukoliko stvari idu u ohrabrujućem pravcu kroz dalje sastanke, analize, inovacije, dopune, predloga i tako dalje, nikakva prepreka ne stoji tome na putu, ali ako iz nekog razloga to ne bude, ostvareno u skladu sa željama i potrebama, odgovor na drugi deo vaše pitanja, ne, Dom omladine nije opredeljujući svetionik za postojanje nezavisne kulturne scene, gledano iz ugla grada Beograda i Sekretarijata za kulturu. Da, mogu ja? Samo sekund, mislim. Da. Radi pojašnjenja, a i vezano je za ovo pitanje. Vrlo jednostavno. Znači, kako se ustupa neki prostor gradski nekoj institucije putem rešenja. U tom rešenju, u ustupanju prostora, mora da postoji obrazloženje. Znači, zašto se taj prostor konkretno, u ovom slučaju, u magazinu, ustupa Domu omladine. U obrazloženju obično stoji definitivno to, zbog potreba takvih i takvih, kulturi, umetnosti. Pitanje moje, jer smo mi postavili isto pitanje po zahtevu o slobodnom pristupu informacijama javnog značaja Doma omladine koji nije odgovorio na to. Marko Stojanović, šta stoji u tom rešenju iz 2006? Dakle, u propisanom zakonskom roku ćete vi dobiti odgovor, naravno. Dobro, šta stoji, evo? Dakle, Dom omladine i ona zgrada u Makedonskoj i ovaj prostor ovde su dati Domu omladine na korišćenje od strane grada Beograda. Vlasnik ovog prostora nije Dom omladine, nego je grad Beograd. Grad Beograd sutra, ako želi, može da oduzme i ovaj prostor i onaj tamo Dom omladine Beograda i da ga da kome god može. Marko, obrazloženje.
Dakle, ne znam koje je obrazloženje, stvarno. Znači, ne znate koje je obrazloženje, kako ste vi dobili ovaj program? Pronaći ćemo ga nisam ga ja dobio, dobio ga je do omladine 2006. godine, odnosno 2007. I do pre godinu i po dana je ovim prostorom rukovodilo potpuno drugo, i gradsko, i rukovodstvo Doma omladine Beograda. Dakle, svi problemi su zapravo nasleđeni problemi. Stav Doma omladine Beograda je da je ovo prostor koji mi trenutno upravljamo i niko drugi, a kako će to biti dalje razrešeno, vrlo smo otvoreni za predloge i vrlo smo otvoreni da spoznamo različite modele kojima aktivnosti i sam prostor, prvo sam prostor može da bude zadovoljeno, sređen i doveden u adekvatno i zakonsko i realno stanje fizičko da može da se koristi, a drugo da se u tom prostoru odvijaju kvalitetni programi, pre svega, pošto smo Dom omladine, dakle, namenjeni mladim ljudima. Ja bih sad i to obrazloženje voleo, mislim da... Dobit ćete ga mladiću dobro što... Pa ne, i čudno je što vi ne znate obrazloženje, a opet to baštinite pravo na nekim prostorima, ali okej, čisto interesantno. Čudno je što vi tražite ekskluzivan ugovor, ono što je takođe, moram da mi objasnim, dakle, morate da razlikujete dve stvari, šta je nezavisna kulturna scena, kao nezavisna kulturna scena koja je to pojava, a drugo šta je pravno lice, asocijacija nezavisna kulturna scena. Dakle, nezavisna kulturna scena kao pojava je nama apsolutno stvar koju mi gajimo protiv 50 godina, a asocijacija nezavisna kulturna scena smatramo da treba da pruži priliku i drugim asocijacijama da se kandiduju, da i upravljaju ovim prostorom sutra, možda ako to bude bio model ili nešto drugo. Dakle, na sastanku na koji se vi pozivate pre nove godine, kada ste bili kod mene, vi ste tražili ekskluzivan ugovor da vi, kada se bude renovirao ovaj prostor, budete korisnici ovog prostora, dakle, unapred da se zna da ćete se vi ovde vratiti. Ne, mi smo tražili garanciju da vi ne koristite to rešenje o bezbednosti za neku drugu svrhu da izbacite organizaciju od vlade. Mislim da nema potrebe da osmakujete glavom kada ste dali 10 dana ljudima da izađu da napuste prostor. Mislim, ja bih stvarno voleo da smo partneri i da se takve stvari ne dešavaju. Ako tako partneri funkcionišu, stvarno nije okej, ali imamo pitanje ovdje od Katarine. Ja moram da vam kažem u vezi sa Ponović, izvinjavam se koleginici, samo sekunde. Dakle, okej, u redu je to sve, ali moramo da se složimo oko jedne stvari. Postoje elementi, institucije, ustanove, grupe koje određuju šta je protivpožarno, bezbedno, a šta nije. Bez obzira šta ja ili vi mislili o tome. Ja sam čak otišao korak dalje, ne ulazeći uopšte u kvalitet ocene i pouzdanosti te ustanove koje je dala ocenu, apsolutno su oni licencirani, imaju pravo. Ja sam samo, rekavši predsjednici upravnog odbora, podigao lestvicu i rekao idite u policiju i tražite od njihove službe stručne koja daje poslednju reč u tim stvarima. Znači, šta god mi mislili o tome, vi, ja ili prisutni ovde, to što kaže policija o bezbednosti, odnosno njihova služba za protivpožarnu zaštitu je tačka. Slažem se, ali takođe postoji to pitanje zašto se po tome nije postupalo ranije i koja je uloga Doma omladine u svemu tome. Godinu dana smo vas jurili da uradite neki, da pogledate ugovore koji su organizacije potpisale, pa opet se to ne dešava. Sada se odjednom u nekom novogodišnjem raspoloženju dešava da se organizacijama daje 10 dana da izađu iz prostora. Razumete, nije problem protivpožarna zaštita, problem je način, jer onda se otvaraju sumnje i nema ništa od onog poverenja koje mi da pričamo. A da, ja se izvinjam, a da li je organizacijama ponuđeno da sve svoje programe koji su im u toku u 2015. godini uz našu pomoć realizuju u makedonski ljudi? Jeste, evo imamo pitanje. To nema. Jeste, ponuđeno. Rekli smo da ne može